Dito sa sa kay Pastor Kibuloy, Mr. Chair, I think it's about time that we call Mr. Chair for um, Pastor Kibuloy na pumunta dito at uh, to answer our questions, our specific questions. Ano po? Kasi Mr. Chair, siguro last time naman na request naman na natin ito eh, heads of agencies come here. in Congress para tayo ay sagutin sa mga mahalaga nating tanong. And we would like to siguro dapat, no it's about time na uh, paupuin po natin, paharapin po natin, at matanong natin ang diretsyo uh, uh, si Pastor Kibuloy dito sa mga katanungan natin kasi hindi po ito masasagot ng atory nilang, Mr. Chair. Thank you. Thank you very much. Mr. Vice Chair, Chair. Um, that is correct, representative Rosas we have already invited not only once but on several occasions Pastor Apollo Kobiloy to attend this hearing considering that there are so many issues uh, that needs to be clarified lalo na yung pangalan niya ay nandyan sa uh, Suarasug. So therefore, Mr. Chair, I move that this committee issue a show order to Pastor Apollo Koboloy Why he should not appear here. So move Mr. Chair. Second Mr. Chair. <laughs> chairman. Chairman. Was he authorized? Was he invited? Chairman. Chair Subvenir. Chairman Chairman. Chairman, Chairman. Okay. Chairman. Yes. Um Procedural and yeah, yeah, Procedural yeah, yeah. Chairman. Uh, correct. A modification okay, okay. I would like to amend my motion. Uh, considering that uh, this is very important, I'd like to move that we issue this committee rather issue a subpoena to uh, Pastor Kebuloy to compel him to be present during the next hearing. And may we remind Attorney Mark Tolentino that after the subpoena, if Pastor Kebuloy does not appear, then we'll be constrained to uh, request. for a warrant of arrest for him to appear here. Or rather uh, uh, to move for a contempt order and after we will not differentiate support, ayun na yung warrant. Oh, that's what I meant. So, Mr. Chair, on my uh, previous mission, uh, motion, again, I move for the issuance of so subpoena to Pastor Kibuloy to appear on this committee. So, move, Mr. Chair. Motion by the uh, Vice Chair, Pimentel. Duly seconded. The chairing objections. Um, uh, the motion of the uh, Honorable Pimentel is approved. Mr. Chair, so very short lang po. Yes. In relation lang dun sa naging uh, question kanina. Dahil po, we are exploring options. No? Actually po, the NTC has had a history of blocking websites na may mga sinasite po siyang dahilan bakit siya nag-block ng specific website So, search Chair, for the record lang, that can be one of the options kung kita naman talaga na detrimental to public interest ang uh, mga binobroadcast or pinapakalat ng SMNI. In particular naman sa mga social media uh, applications like uh, Facebook, Instagram, TikTok, uh, Twitter, YouTube, Yon, pwedeng pong directly uh, padalhan ng uh, formal communications ang head ng ganitong mga social media applications. Yon, sa ko ano man yung pwedeng i-recommend no na action against uh, SMNI. Yun lang Mr. Chair. Thank, thank, you, thank you very much.